Babae na pintas. Anya ti may tulong ko ken ka. Anya tinagan mo. Di kag sangit. Ibagam no nya ti may tulong ko ken ka. Napintas sa babae. Anya ti may tulong ko. Anya ti may tulong ko. Anya... Ha? Ay. Nagtagtagay na pakmanan. Kat dahi ti manan ang napintas a babae ti nagtagtagainap ko. Agkidkid daw iti tulong. Ina bakit? Apay nga da kayo diti bantay? Dito iti pagnanaeda. Sika, anya ti aramidam dito'y bantay. May saak ang makipagsapol iti nalabaga nga orkidya, ina. Kaya't mo kadima ti makunggunaan iti kinabaklan. Akas iti nakuna dagiti lalaki anak kasarita. Padamot la ida amang sapsapol iti nalabaga nga orkidya. Baknang tinagtaudak a pamilya, ina. Gansaan ko akalikagumang ti kinabaknang kaskung ko na. Awan sa bali nga intensyon ko, no diti pan nakaalak iti makaagas nga orkidya. Kasi mat ti balasa nga masakit. Kalikagumak ti panagimbag na. Oh my God! Sumurot ka kanya. Tulungan ka. Kaputasi ka, ti kasayaatan, ti puso na, kadagiti amin anan lalaki, amang sapsapon, iti orkidya na labaga. Isuday ta ti orkidya na labaga, barok. Nagpintasan nga orkidya. Wan barok. Dayta, ti sapsapulam nga orkidya. Apaman amasayok tay balasang ti bangluna. Agimbaken adagos. Karkar na dahi nga orkidya, ina. Sige, mabalin mo na purusan ti sabong ti orkidya. Wan, ina. Oh. Napuros kon, ina. Sika tinaikarey amang puros iti sabong barok. Adon tinaganda tabang puros, ngam di da na puros, nga oray anya ti aramidan da. Agyamanak, ina bakit? Ha? Napintas adayag ti kalla at anagparang iti sangok. Ayan ni ina bakit? Siya kay bakit itay akasarsarita. May sangak na ikantada. Ana, ingkan, kataganad ka, iti dalan mo. Wan, apo enkantada.